Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, Tuhanta i. Amen. Dongan sahaporseaon, hata ni Debata di hita i ma na tarsurat di 3 Musa 20 ayat 1 sahat tu ayat 7. Songon on ma hata ni Debata. Dung i ro muse hata ni Jahowa tu si Musa songon on: Ingkon dohononmu tu halak Israel, manang ise pe sian halak Israel nang sian halak dagang, angka na isorat Israel tu sura sian pinompar, molo ingkon marutang hosa ibana, ingkon halak isi ni tano i mandangkuri ibana mate betu. Ahu sandiri pe mantingkon mangato jolma sisongon i jala manjadi ibana sian tonga-tonga ni bangsona. Ala naung didohonna sian pinomparna tu holong, asa paramuthon ingananku na badia i dohot paleahon goarhu na badia i. Tung sura pe muda isi ni tano i hira na so niida jolma sisongon i, jala ibana sian pinompar ni holong, asa unang nian ibana. Ahu sandiri ma mantingkon mangalo jolma sisongon i dohot mangalo donganna samarga. Ahu huhut maniaphon ibana sian tonga-tonga ni bangsona rap dohot sude na marbehonna, angka na marmenan mangihuthon ibana tu holong. Tung sura marbalik manang ise ma marsungkun tu halak pangarunding manang tu halak martondung, asa mangihuthon parmenon nasida, ahu mantingkon mangalo jolma sisongon i dohot maniaphon ibana sian tonga-tonga ni bangsona. Dibahen i, ingkon parbadiaonmuna dirimuna, asa gabe angka na badia hamu, ai Ahu do Jahowa Debatamuna. I do sahat. Dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, di hamajuon ni jaman di partingkian sonari on, torop do halak na porsea tu ragam pangajari sian angka undang-undang, nang pe naung Kristen rupani. Ragam ni angka na taida taringot molo ro di angka na masa na sai madabu dope tu angka ramalan, na sai madabu tu angka nasib angka undang-undang. Nang pe naung tadok na butuh majuna di partingkian sonari on, alai lam torop do pangantusion ni na maju. Na gabe madabu sai tu angka undang-undang hamuslimin, angka undang-undang hahundul. Ndang apala taboto rupani aha na mambahen i. Angka pola do didok, na gabe laho muse martondung maniti ari tu angka na hombar so pantusi. Alani do molo taida di bagasan turpuk on didok dihagiot Jahowa do angka jolma na mangulahon dohot na mangkaposi angka songon i. Laos i do tu na pinasahat ni Debata tu si Musa. Asa tung mansai tangkas manjagahon manangkaning i habadiaon songon anak ni Debata. I do na naeng tangkas. Alani aha? Ala habadiaon i ma sada asi-asi ni Debata na tajalo. Jadi ndang na tapilih-pilih hita rupani na pabadia-badiahon hita. Alai molo tadok ma boi halak manjagahon habadiaonna, termasuk di i ma na naeng tagoari rupani, i ma asi-asi na sian Debata laho manjagahon huaso dohot tangiangna, manjagahon habadiaonna, manjagahon i ma mangolu di bagasan patik ni Debata. Uda dohononta rupani termasuk do i gabe sada asi-asi na sian Debata molo tajalo angka habadiaon manjagahon diri. Ala na manjagahon habadiaon i ma na mangaramothon dirina asa unang gabe tartutup. I do umbahen na mansai tangkas bahen turpuk on taringot tu habadiaon ni Debata dohot habadiaon ni bangso i. Asa tung dijagahon, Asa tong berpegang pada kedatangan Tuhan, ndang tu portibi on. Alani i taida di partingkian on ndang adong imbarna di jaman saonari on dohot di jaman ni bangso Israel. Lapatanna tong do dunia penuh dengan kompromi, dosa, angka penyembahan berhala, angka bentuk-bentuk, ndang angka na asing pe. Ima na ima habadiaon i. Ala dilehon Debata do tonga-tonga ni bangso i kebebasan nang pe hita sahat tu. Alai las ditogihon do nang pe dilehon kebebasan, alai las ditogihon do bangso i. Asa nangkiningan i molo ditogihon Debata pe marhite si Musa, unang ditiru angka bangso, molo bangso angka na asing na adong di sekitar nasida. Unang gabe diramuni dirina. Boi do halak memang gabe taramuni ala ni angka pengaruh angka bangso na asing. Di on baen didok, bagaimana kita mempengaruhi, i do baen didok hata ni Debata, gabe sira hamu mempengaruhi yang baik, bukan mempengaruhi yang jahat. Asa disi do dijou Debata bangso i supaya mereka hidup berbeda sian bangso na asing. Molo pe agak keras do hata ni Debata marhite si Musa, bona do nangkin didok, dia ma i, asa paingot marhite holong ni Debata didok tu nasida, dihagigihon Debata do. Lapatanna Tuhan membenci dosa yang menghancurkan. Dihagigihon. Alani aha? Ala dosa i do mambaen dao Debata, jolma sian Debata. Di jaman i bangso i tergoda do nasida, termasuk di mamilihon angka ianakhon na tumbuh manang sebuah persembahan keji do i. Ala didok nasida molo Molok i ma rupani boi mangalehon hamoraon, boi mangalehon arta, boi mambaen nasida ibaen. Jadi gabe hera dihaporseai nasida do marhite na mangalehon ianakhon. Mereka bahkan i do ngirina. Mereka tidak takut mempersembahkan anaknya tu dewa na sian Molok. Untuk holan ala ni jabatan, holan ala ni hepeng, holan ala ni harta. Jadi dipaingot do asa disi nangkiningan i Tuhan begitu benci manang so rohana tu angka dosa songon i. Ai gabe digantihon, Molok i do digantihon Baal nangkaning i do posisi ni Debata. Terus i do na gabe sada na dihasuhut Debata sian bangso i, ketika mereka mempercayai laho tu angka bukti-bukti, laho nasida tu angka portibi on, sipata tabege olo dope angka pampuan tolor ni manuk, dipamir di manokan i. Tapi sada na naeng dohononta asa tapadao ma i, sada bagi na manjagahon habadiaon na sian Debata. Jala molo na mangido na naeng dohonon ni hata ni Debata marhite si Musa, i ma asa ditangihon joujou ni Debata. Joujou ni Debata na mandok nasida, pola do didok, Tuhan tidak mau kompromi. Ndang gabe boi Debata ide-ide i. Alai Tuhan menegur. Bahkan ndang tarpaida-ida Debata be, ndang boi be Debata be sip marnida pangalaho ni bangso i. Luar biasa do pangalaho nasida. Pola do didok gabe marhota-hota nasida. Malua sian panubuan i, tung sura pe dipaula asi ni tano i hira na so ida ni jolma songon i. Uju na mangalehon ibana sian pinompar, pinompar tu anak boru, asa unang nian unonna ibana. Jadi lapatanna disi i ma nangkin termasuk bahwa na mempersembahkan anakna rupani gabe songon peleanna, asa gabe songon ganti manang gabe persembahanna ianakhon. I ma salah satu nangkin na gabe taida pangalaho na tinggal. Jadi i do na niroha ni Debata. Gabe didok nangkin gabe Debata ma alona. Molo sai marsomba nasida tu Molok, ba subu ma rupani Debata, ahu sandiri ma, magigi ma i, dan nasida ndang hupeku dao sian nasida. bahkan sungguh roha ni Debata. Jadi naeng didok di sini salah satu bahwa Tuhan membenci, Tuhan menolak praktek-praktek penyembahan-penyembahan, termasuk na gabe sitaru nangkaningan i, na gabe mangkaporseai na asing. Molo tanggo partingkian on okultisme, perdukunan, ramalan, bahkan lomo roha ni jolma nuaeng laho meramal-meramal, bahkan manjaha horoskop, termasuk nuaeng menggandakan uang, menggandakan kekuatan, menggandakan seribu rupani. Gabe adong mendebatahon. Alani didok nangkaningan i, sogo do rohangku supaya manusia, supaya bangsa itu, supaya kita jangan pernah bergantung pada hal-hal yang dunia itu do hata ni Debata. Alai naeng dohonon Debata, unang laho tu pangaruding ni na torop tu partondu. Aha do lapatan ni pangaruding? Jadi hata pangaruding disi ima asa unang gabe sarombang nang pangarudingon dohot angka na jahat. Jadi molo pangarudingon dohot angka na praktek-praktek portibi on ima tu angka hadatuon. Laho patupahon pangarudingon, laho marsomba tu angka datu. Alani sada joujou na mansai tangkas do i. Dijou ma didok asa jagahon, teruskan habadiaon. Jadi habadiaon i bukan berarti kita jadi merasa diri kita sempurna, daong. Alai habadiaon i ima sada haporseaon na dijou hita asa mangolu di bagasan panghomphomon ni Kristus. Jadi molo didok habadiaon, menguduskan diri, alani aha? Alani na badia do Debata. Jadi songon i ma nang ngolunta, hidup kita akan mencerminkan kekudusan Allah. I do umbahen na didok Debata tu si Musa asa dipapillit dirina, asa marhabadiaon. Kudus bukan berarti sempurna, tetapi hidup yang terus Tuhan itu. Jadi molo dijou pe hita asa marhabadiaon, asa naeng Debata do dibentuk so di bagasan haporseaon, dibentuk di bagasan panuturion, dibentuk di bagasan manjagahon habadiaon, dibentuk ima asa gabe anak haromoan, terbentuk ima asa dao angka sifat-sifat na bersifat okultisme, ninna ma rupani, sifat kegelapan. Angka okultisme partingkian on, mula ni angka kegelapan, kegelapan okultisme na mambahen angka ngolu-ngolu hadatuon. Ya. Jadi tusi do hita di hamu angka dongan dijou turpukta on asa tung tangkas do tajagahon habadiaon na sian Debata. Alani angka amang, taporseai do Debata Jahowa sasada pargogo na so hatubusan. Alai jotjot do di na mangadopi hamaolon di ngolunta on, jala tapangasahon angka sian portibi on gabe tubusan ni Debata. Ciri pargogoan na songon i do jolma na tumerengon laho marminggu, tung laho mandatu, tumerengon laho martangiang, alai tung laho manjalo tingko parmanison. Cara parugaman na songon i ma na ningkoranna jolma na punami, na marhua Tuhan, na marhua Debata, manang na marhua kepribadian. Tahatindangkon bahwa ndang adong manang ise na boi mangalo Debata, i do hau habadiaon i. Jadi ingkon tarida ma i nang di panggogo. Alani amang, i do halak Kristen, halak Kristen na tutu holan mangkaporseai Debata Jahowa di sude panggomita. Alani amang, unang tapangasahon haringgasonta. Ala ringgas hita ro tu bagas joro i, ala ringgas hita laho martangiang, gabe tabaen laho melegalisir angka pangalahonta na jahat. Hamu i, asa marguna pangujunta i, jala marlapatan angka pilihan pasada tu Debata, taulahon ma homo ni rohana. Berlaku adil, marparange na badia, jala hataridaan ni haporseaonta. Umbahen na sai tarbahen i, gabe di Ibadah kepada Allah tidak berhenti hanya sebatas ritus atau hanya sebatas ucapan, tetapi ibadah yang sesungguhnya, ibadah yang luar biasa, ibadah yang bersama Tuhan, hidup dan perbuatan yang berkenan kepada Allah, asa sahurdut ngolu panghumanta i, dohot ngolu siganup ari, dohot ngolu pambahenanta, dohot ngolu na masihorasan, dohot ngolu na patudu hapedionna, sahurdut ma hata ni Debata dohot parange. Amen. Mauliate ma di ho.